Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa. Kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kupos kalagad, Mark Salanga. Kaginin niyo ko po sa alagad konsihal Israel Ising Salanga sa Bacolod City. Subong nga aga mga palangga, mga ka-aksyon, istoryahan naton ang EO, ang latest nga executive order under sa General Community Quarantine. EO35 ni Mayor. EO35, ang latest nga mga protocol sa OFW, Yes. returning resident, APOR, and at the same time, ang mga current issues sa ating palibot-libot. May good news na karon kang Councilor kay ang National IATF ginpaliputan na ang quarantine sang mga Na vaksina. Complete na ang vaccine nga halin sa sa pungsod. Isa-isa unta na karon kay may mga nasyon nga yara sa red flag, may yara sa green flag. Ano balay na sila? Kag pila na lang balak adlaw ang ilang nga tinir sa quarantine facility. Mga gaman sa kay station manager no na di mala magbanwa news chief Aksyon Rex Cantong kag sataran nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Domingo karon nga adlaw Hulyo 4. Una nga simana tani. Una nga simana sa bulan sang Hulyo do kada signo, di ginapangpudyot lang ang aton nga mga inadlaw. Ano bala ang aton nga mga paga-istoryahan karon? Istoryahan ta ang status sang General Community Quarantine. Naging patuman sumugod sa nga Hunyo 30 tub Hulyo 31 isa-isa nato ni karon Councilor. Kay damo gyapon sa mga kakalipat ko na yes. ni. Ipahat-pahaton nato yung mga questions ka mo, i-comment nyo lang dira sa aton comment box, no? Salamat anay kay Maymay Vasquez sa Lanyard, no? Kitagaan niya ko sa si Maymay sa Handumanan. Sila ni Carmina Vasquez. Lanyard for, amo niyo? Amon siya, nan. Okay. Gayimo ni sila ng mga Lanyard. Thank you, Maymay Vasquez. Alright, okay. Antes kita, may damo pa kita karon istoryahan taman ang pagbisita ni acting ambassador. Yes. Dodo ara ka to, kay ikaw itong style tong welcome. Tika sa tourism. Okay. Abi ko, tourism gid man niya kadto. Hindi sila malantaw ng sitwasyon sa Tourism. Okay, doon ang believe to siya na may anto siya sa sitwasyon Sudad sa Bacolod. Yes. Okay. So, ano na ang tanay sa bong? Ma-update ko na sa COVID na. Sunod sa Bacolod, may asang 155 ka panibagong kaso sa COVID-19 as of Saturday. But pero kayo, na 55 na ng kabilog. Nami kita nag-fluctuate siya, nagagamay siya, hindi nagataas, pero at least may hope ta na sige na sa karon sa gamay. Karon yara na sa 1,959 ang new cases sa syudad sa Bacolod. Ang mga naka-recover naman, naglambot na sa 1,959. Ang mga nagkalamatay, yara sa 311. Sa bilog naman ng Pilipinas, naglambot na sa 1.4 million. Kag 24,000 naman. 1.4 million na sa bilog ng Pilipinas. Kag 24,900 manog 25,000 ang mga nagkalamatay sa bilog na Pilipinas. Sa bilog naman ng kalibutan, ang COVID-19 naglambot na sa 182 milyones. 182 million na. Hindi pa tuod ha. Ang death toll naman sa bilog ng kalibutan naglambot sa 3,954,000 ang mga nagkalamatay. Ang mga pungsod naman nga nagapanguna sa pinakadamo, may insert ka. Wala. Sa bilog
countries naman sa bilog nga kalibutan nga may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 is ang USA, United States of America. Grabe. Nga Tiga pa sa naglambot white ng- itong iba niya mga tao sa USA ko no. Pero tiga ko no marali basta ko niya kadis na pagwaon ato la. Di ka tuig no. Kita mo, mga beach na sila yan. Nag-beach na sila actually. 1.4 lang ato nasa Pilipinas pero ang USA may ara sang kaso nga naglambot sa 34 million Grabe. ang kadamuon. Pinerde pa nilang India nga may time sa India sa una nga libo-libo ang Why na nakapatay butangan? kada adlaw. Oh. Ang India yayara lang sa 30 million ang kaso sang COVID. Ginsundan ikatatlo nga place, do Miss Universe ba may place? Ang France nga may ara sang 5.8 million nga kaso. Ang Russia naman ang nagasunod nga may ara sang 5.5 million. Ang Turkey 5.4 million. Ang United Kingdom 4.8 kag ang Pilipinas medyo layo-layo at least yara sa ika-23 nga place. Pero sa Sabado bala, Hindi ka tungkol sa population niya. Gamay population ta di gani mo. gamay population ta. At pero ika-23 ta out of 190 plus countries Ika-pila ta? Ika-23 ta. Dako 23. ko lingon, dako gyapon. Dako gyapon. Dako gyapon. Kiti imagine na bala. Ang death toll naman sa USA naglambot na sa 621,000. So, 24 aton nila 600 daw. Sobra na ito nga sa milyon. Ang India naman 401,000 ang mga nagkalamatan. Ang Pilipinas may ara sa ika-23 nga place nga may ara lang sang 25,000 na mga nagkalamatan. Sige ko cellphone, di kinabasa ko lang guideline lang iyo ni mayor bla. May ari diri Kaya ka damo-damo ay ipang summarize lang guro karon. Sige isa sound ta. Sugdan ta? Sige. No. Ano bala ang mga salient point o mga importante nga mga palatandaan nga karon gin paidalom ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa General Community Quarantine. Ano Yes. bala councilor ang mga dapat nila tandaan? Una, ang effectivity kag duration. Do mamunib lang ang style. Oh yes, okay. Sige. Oo. Nagsugod ini sang June 30, nagligad ng mga inadlaw, alas 12 sang gabi. Kag magatakop ini July 31 sang kaagahon man. No, effective Alas siya July 1, alas 12 sang gabi hasta June 30. Technically it's July 1 ano. And ma-end siya July 31 alas 12 man sang gabi. July 1 technically, kaya alas 12 sang kaagahon mo. Okay, klaron ta gid nga ang GCQ mas stringent, mas kuno siya, mas strict, mas stricto sang sa ME digan MGCQ. MECQ. Hindi mo na MG. yun. Damo-damo na confused ligad. No? Kakalipat na pala. Siyempre sa kadamuon man siguro. Although nag-undergo kita sang halos tanan gid ni nga quarantine status diri sa Bacolod. Pero damo gyapon confused because sari-sari ang ginapang set nga mga guideline every ECQ time. ta? Oo. Okay. Nag-lockdown kita diya. Wa itong YG. wa gyud pinakagwa, YG, wa tanan. tanan, Amo tong isa sa pinakasubo ag pinaka-unforgettable nga time sa Chimpo sang syudad sa Bacolod sa bilog nga Pilipinas, no? So ang pinaka-stricto is ECQ. Lockdown, wide transportation, wide obra, sarado ang mga malls, etc., no? Tawag ako mo sa gutom. Next, kung magmayma yung sitwasyon, manaog siya sa MECQ. Okay. MECQ. After sa MECQ, manaog siya sa GCQ. Ina medyo halog na. Medyo hindi na mo siya naka-worse ang Correct. case. Kag ang pinakamagan, amo ni siya ang latest status ng June, MGCQ. MGCQ. Meaning the almost okay ang tanan, except nga may mga mask gyapon kag ma-observe kita sa minimum health protocol. So ang GCQ, ginset na siya because sa bilog nga Western Visayas, mataas-taas giba ng kaso. Sa bilog nga Western Visayas. Sa bilog nga Western. Kita diri sa Pilipinas, Bacolod, actually. we have to be thankful diri sa Bacolod nga GCQ lang kita. Because si Negros Oriental kag si Iloilo, MECQ sila. Ang Iloilo? Oo. ME? MECQ. Okay. Stricto dito sa Imagine na lang, nakatama. imagine na lang, bisin MECQ sila, unhampered ang mga nagabiyahe, di ba? Yes, Iloilo and Bacolod and Hampers. Iloilo, Pero Bacolod. libudla ito yung mga transportation, etc. si Ilaya. Oh, Okay? So ano bala ang gina-observe naton, dapat naton tandaan sa sininga GCQ. Okay. Kadamo sa mangkot. ang ano ba lang mga vulnerable sectors nga hindi pwede na magawa sa ilang mga puluyan o kung dapat magtiner sa ilang mga puluyan. Ini sila ang below 18 years old. Kung 18 ka and below, hindi ka na makagawa. Sa una, nagligad counselor, pwede kaya kasulod sa mga malls if 15 ka. 15 anyos and Yes. pasaka. Pwede kaya kasulod. Now, hindi lang yan sa malls, kundi sa bisan
Hindi ka pwede ka sakay jeep, hindi ka pwede ka gawa sa mapuluyan. Kung yara ka sa idalom sang 18 years old. Hindi man pwede ka gawa ang mga over 65 years old. Amo na pinako mo yung question subong. Damo-damo ka pang coach na subong. Ang iban ka butig, be? Butig. Magambal sila yung 60 pa lang kuya, ano pa lang kuya, prote, mag-A niya eh. Kabalo ka, ma-confuse agad man. Di may mga tigulang yung ang sura na ito, mga 55, Correct. 50. Kagari pagid, may mga kabataan, yung ka mga dalaga, soltero na subong. Man. Yung katulukon mo doon, hindi sila minor. Magamba sila yung 18, sila yung mapati ka mo. Mambaka Yes. 20 plus. In fairness. So, pero at least very clear, ako kumadakpan, kaya delikado lang ganyan ang katama. Mapriso ka gid. Mapriso ka gid. Mapriso ka gid. Mag-community service ka gid sa komunidad. O kung mapriso ka, kuluya na. And hindi lang nga mo sinang point ka. Ialungi man ang imo nga mga kwan, nga mga pamilya. Mga membro sa inyo pamilya. Pero pati ka na, medyo gulo-guilty man kita ng kisa. Pero wait lang, klaro lang na. Kung may mga importante nga mga appointments Pwede. Pwede, allowed. Pwede. I Basta think, importante. upod ng parent, no? Opo ng Especially kung upod ng parent. Miski Okay. na mga 65 years old, sampol ka ka nagdupod, mabakal ka bulong. Siyempre, kinanglan nila bulong yung mga Yes. mo ni edad. Pwede na pasugtan ka. Pakita mo na ang ID mo, pasugtan ka na, okay? Those who are immunodeficiency, may mga stuck kayo mo yung mga balatian, may ikaw, nag-ubo ikaw, nagatrangkaso. Actually, kuluya man nga maghalay kada kagwa, nga halay kada kaubos, mariusip do mapalagyo ng imong mga katuban. Ini man, hindi mo pwede makagwa, ini mga pregnant women o kunang kabusong. Hindi pwede makagwa sa ilang Because mas mga- delikado pag sila yan. Yes, curfew hours. The same gyapon na. Ang curfew hours, yara ini sa alas 10 ang gabi, tub-tub, alas 4 sang kaagahon, sinulang bala ang pwede kagwa sa sinang time. Ang mga emergency personnel, pareho sang nagaobra sa Bacolod City Risk Reduction Management Office, mga nurse naton, ang mga call center agents naton, nga nagaobra sa mga BPO. Pwede ni sila. Ano ba lang liquor ban? Selling of liquor, wine, beer, and alcohol shall continue to be allowed. Alas 12 ang ugto, pwede ka pakabakal hasta alas 6 ang gabi. Ginapahanugutan ikaw. Pero, ang pag-consume sina o kung pag-inom sina, dapat yara lang gid sa inyo nga sulod sang inyo puluyan. Hindi ka pwede makainom sa Yes. sa bar. Almost the same, no? Almost the same. Almost the same. Except lang may mga percentage, kita karon yung mga maka-operate ka. Galing niya, kaya ang gin-highlight, Counselor, is totally banned. Aring nabasa Nagligad ko. pwede pa. Nagligad Oo. pwede pa. Nagligad pwede Chat pa. ka pa, hasta alas 9. Oo. Kamot ang diferensya. Oo. Na hasta 9, pwede ka pa kainom-inom sa bar, pero 9 lang gid. Paglambot sang 10, pwede ka na dakpon. Yes. But now, hindi na gid pwede. Ibutang gid, totally banned Are. and prohibited. Totally banned and prohibited. Parents, cut mo, dama na dangang pagpamati mo, yan ang text mo, ha? Predator Jen Hunsay, good morning, man. Sa kay Jols Madrona, happy birthday. On-site working capacities, the following business shall be allowed to operate. Ang aton mga public hospitals, amo ni sila kuno ang mga on-site nga pwede ka duty ang Yes. mga pumuluyo naton. Oo. Public and private hospitals, siyempre, sino ni ko na matatap sa mga COVID positive naton o kung mga emergency cases kung ang atong hospital, ang mga personals naton, dumilian naton nga magkadto sila ulobran. Okay, on-site working capacity. The following business shall be allowed to operate, pero 30% lang. Okay. Pwede ka mo ya, pero 30% lang. Ini ang food preparation, Oo. mga establishment, mga kiosko, mga commissaries, restaurant, fast food, retail, pwede ka mo cooperate. Pero, kung sa una, may pulo ka mo kalamisa, subong 3 na lang kalamisa ang gina-mandate sa aton patakaran. Oo. Dapat 3 na lang kalamisa. Hindi mo niyo. 30%. Hindi kayo matatlo ko lamisa. Bots lingon, kung imong restaurant, mayroon ka, Tulo. ka-accommodate ka, shin, for example, katao, subong, 30 na lang pwede 30. yung pasulod. That's why. Daw mo na siya. The 30% sang capacity sa imong venue. Okay. Sa mga language and dance, acting, voice schools, indoor non-contact sports, fitness studio, gyms, and other leisure activities, facilities, 50% dapat ang capacity. Kadyo dalang gid bala, ano ko nimo ga tutoy ko ni kadlaw sa mga na dumaano na gid mag-basketball. Gayo gid sila ya nga itulo ka bala ga kinadto ka mo gani sa mga restaurants ka tutod lang gid may nagatipon-tipon pa subong inom. Pero nga away na nga ang basketball nga iano nyo igin kontra nyo kati ang tao ko no. Ginban. Nami sa mga post mo, no to drugs, go to basketball.
No to, basta damo sila. No to drugs, yes to sports, daw na be. Nga, ang tao ko, ang mga kabataan subong niya, oy, nagidya. Oy, nagidya, kaya hindi naka-basketball, kaya mo damo niya basketball, hindi malipod. Pero oy, tamay mahimo, kay balo ka ang basketball, ang isa sa pinakagrabe ng contact sports mo. Yes. Gato, paragi ka mo na iya, Physical. kaliwanay ka mo balas. Okay man na iya, kung okay sa inyong malatnan. Dili kita may ba nga tao nga nagahalong, di ba? Naintindihan naman ng sentimento, especially sa mga kablokang sports is really good sa itong lawas. In fact, ang last part sa program ta karon is about being positive, di Being ba? positive. That includes sports because kay ang sports naga-relax sa tao. Pero now is not the right time we to question the IATF, the rules of Department of Health and World Health Organization. As much as gusto ta mag-contest, hindi lang anay, no? Especially nga diri sa Philippines, hindi pa kaya fully vaccinated yet Correct. ang bilog ng Pilipinas siya, no? Correct. Okay. Isurang karon na namin yung topic. Okay, on-site working capacity, 75% lang ang on-site. Ang ang mga 75% nga pwede. Ining testing and tutorial centers, review centers, travel agencies, tour operators, reservation service and related activities, pwede sila 75% on-site. Pero ganun kay jutay ni sila, for example, sa mga tutorial niya, 2-3 lang na estudyante, tapos teacher lang. Hindi na sa unlike sa mga On-site na? On-site nga pwede. Ate kay may araw niya subuyang online Online, di ba? Pwede naman. Hindi academic siya, gobra man lang sa ligad tuig sa balay. Kung training center ka, may mga Work from students ka, pwede lang man na yung teachers mo ara dira sa olubrahan mo. Pwede na iya. Okay. Maka-learn ka lang kung gusto mo mag-learn. Ma-learn ka gina. On-site working capacities nga hindi pwede. Mga hindi pwede. Amo ni siyang ginadilian. Entertainment venues. I think amo na karaoke pinaka-prevented. bars. Karaoke bars, clubs, concert halls, theaters, and cinemas. Siragin ni sila. Recreational venues like internet cafes. Siragin ni dapat. Billiard halls. Internet hindi ka billiard. cafes. Internet cafes. Okay? Billiard. Amusement arcades, bowling alleys, hindi ka na pwede basta ka plano ka mo mag-bowling. Okay. Kung mga mga lugar nga may mga sports nga activities, hindi pwede. Hindi man pwede nga magbukas ang amusement parks or Okay. theme parks. Hindi gid pwede. Mga peryahan, hindi gid pwede. Playgrounds, kaluoy. Playroom, kiddie rides, hindi gid pwede. Hindi man pwede ka bukas ang casinos. Okay. Dami na subukan. Okay. Casinos, horse racing, lottery, betting shops, and other gaming establishment except nga authorized sila sang IATF nga may permado sa gikan sa opisina sang presidente sang Pilipinas. Di sa mga gamings nito, may mga taya-taya ni kinanglan rekta kagit kaya ni kagab mo. Yan ni kagab. Traditional cockfighting hindi man pwede ang pagbulang. Indoor sports, venues for contact sports, scrimmage games activities hindi ginatanan pwede. Okay. Ano naman bala kung Wait, ikaw ang magsimba? nalawag mo ang mga resorts. Wi-Fi feeling ko ari pati sa punta. Okay. Okay. Ang mga gusto naman mag-attend sa misa. Ano lang inyo dapat tandaan? Dapat ang simbahan mag-allow lang siya sang 30% capacity sa mga church, religious gatherings for holy masses, prayers, worship services, and similar activities. Dapat 30%. So kung ta 30% sa mass, sa simba, hindi 30 ka tao. Kaya ga-confuse ang iba niya, 30 na kuno katao ang pwede mapasulod. 30% of the capacity. But silingon, kung may ara ka capacity, ang imo nga... Hindi ni gali, sorry, I'm sorry, rongko, abi ko, ano gudya gali iya. Ano ni ga, mass gatherings gali iya, hindi iya misa pa iya. Tsakto tong ginaba ko. Sakto. Pero, 30% sa seating and venue church, capacity. Church, religious gatherings, holy mass, prayers, worship services, similar activities. But silingon, kung ang imong simbahan may capacity of 200 ya tao, ang pwede mo lang pasunod is 60. Basta 30%, 30% of the capacity sa imo nga ano. same as sa mga necrological service. For example, mga wakes bala, matinan ka nga may na deads na sa inyong relatives, dapat 30% lang ang inyong gathering dira, okay? Sitting venue capacity visit sa memorial park, cemeteries will be limited to 10 persons per group. Okay. 10 persons lang kung magkadto ka mo sa mga sementeryo. Okay. Oo. Government offices dapat ang capacity nga magakadto sa on-site operation sang gobyerno is 50% lang to 100%. Pwede ya. 50% gani. 50 to 100. Ya, kahit ang government is amo ni siya ang nag-lead sang tanan niya public service sa ano mo, sa pamuluyo mo.
Okay. Oo. Ginadumilian man ang limitado kay lain gid ginadumilian mo ining face-to-face or in-person classes for higher education ginamining sini college ni subject of guidelines on CHED test da kag iban pa. Wala gid dya. Pandemic naman O ano nang limited. Wala gid dya. Face-to-face or in-person classes for basic education shall be suspended. Wala gid dya. Dali lang gid. Hindi siya allowed. Okay. Personal. Pero nabutang di limited Limited Oo. face-to-face in-person classes for higher education. For higher education. For higher, mga college siguro. And inbound, inbound travels. Okay, outside Region 6. Dapat may negative RT-PCR kagid, ha? Okay. Outside Region 6, same gapon Dumaguete. Yeah. The only, isa klaro, ang Iloilo and Bacolod is unhampered. Region 6. Okay. Meaning, di lang makita mo, ticket ka lang, wala problema, asolod, dere. But kung maghalin ka outside Region 6, like Dumaguete, ano gani, Tabok sang Kamakalan, ano gani? Mabinay, Cebu, Manila, dapat may agad sang RT-PCR test nga valid within Correct. 72 hours. Now, question. What about yung magwa ka sa Bacolod? Damo-damo ginipamangkot. What about kung magwa ka sa Bacolod? Magpa-Dumaguete ka, magpa-Manila ka, magpa-Cebu ka. Okay. Ang aton nga protocol nag-a-apply sa inbound. Buot silingon, no comply ka lang sa mga requirements ni Bacolod kung magsulod ka di. The moment magwa ka na, deal with airlines. Deal with barko. Deal with LGU. Councilor sa langga, mapa-Dumaguete ko. Ano i-comply ko? Mangkutas Dumaguete. Okay. Kaya magwa ka di. Dito ka model sa ilan. Yeah, kung magwa ka mo di, wag yung problema. Pero pagbalik mo di, swab ka. Okay. Dapat may valid niya swab within 72 hours. Unless, waay ka nag 3 days. Buot sila ng coordinate, kaya ako nga daan license sa IATF, Bacolod, or inform ka nga daan sa boundary, bilhin ka ID mo da, nga malubong ka lang or may katuan ka lang, puli ka dayon. Ang example sina is kung mapadumaguete ka. Or mabinay, or kung di Or indira. mabinay. Basta hindi ka hindi ka mag-overnight, particularly, just inform, kuha ka license sa EOC or sa IATF sa Bacolod, or lisensya ka sa boundary. Oo. Pero, example, nagpa-swab ka di Monday, kaya may lubong ka sa Dumaguete, or sa, let's say, sa Palawan or Cebu, Tuesday, pagpuli mo pag Wednesday, valid pa ng imo nga swab nga 3 days. Okay. Valid na siya. Amo ng last namon niya nga meeting, although, although madugay na kung last naka-attend huddle, pero doon mo na siya ang last nga advice. Basta within 3 days dapat ang swab. Okay. Amo mangyapon ang aton nga mga rulings, Councilor. Amo mangyapon. Ang nagapangayo lang gid sang letter of acceptance. Amo ni pirmi ang doubt ang mga mga OFW kag mga ROFs. Tandaan nyo kita, ang mga OFW kag returning overseas Filipino, wala yaga pangayo sang letter of acceptance ang Metro Manila. Ang nagapangayo lang is Cebu. Which hindi na subong. Arag yapon, yapon. Agay pa nga sa Nakibot Gapon. ko, di ba? Di ba na-concede na si Cebu. Governor Gwen Garcia sa kay Nga mapati Presidente, na siya. mapati na siya. Wala gyapon, arag gyapon. Damo ta pirmi basta Cebu ka pangayo gyapon, hindi ko na maintindihan, but for sa ato naman ya gin panungdip paminsar ko na lang. Kung kinanglanon gid man, ang worst sina, Councilor, kay hali-ara pa sila sa guwasang pungsod, nga manogsakay sila sa eroplano, ang Cebu nagapabalo nga daan nga mangayo sila sang letter of acceptance. Sa aton. Okay, then klarohon once and for all. Kung halin ka sa Manila, ang ROF o kung OFW ka, why nag-require si Manila Wala. sa ang letter of acceptance? Wala, Pangayo ka lang din sa aton opisina kung Cebu ka, Mahugpa. from abroad, from other countries. Bata mo niwa, regardless kung diin, kung kinahanglan yung letter of acceptance, coordinate lang sa aton opisina, kadto mo sa aton opisina sa second floor sa NGC, kaya mahatag ta. Oo. Para why nagilang problema? Ari pagid nang dapat tandaan, hindi lang sila nga mga ma-request ka mo sa opisina, tagaan ka mo dayon, pwede na ka mo dayon. Tandaan nyo gid nga ang letter of acceptance ara na na butang nga kun nakaagi ka mo, akon may negative ka mo kun wala. Kay sa inyo letter of acceptance, kun wala ka mo, wala pa ka mo nakapa swab, ibutang gina namon. I-remarks gina namon nga wala pa ka mo nakapa-swab. Kaya kung kisa may mga palusot, may mga tanan. Hindi na Yeah. pwede. So ang acceptance
ma-release na gihapon Ma-release bilang na. compliance, but dapat naka-attach gihapon ang inyong Negative. RT-PCR test nga negative or sa live test from Red Cross. Kaya duha man lang ginabaton tamo sa live test from Red Cross or RT-PCR test. May good news pa gid. Wait lang. Before ko malipat, balikan na ang executive order. Damo ka pamangkot. What about mag-out of town ka? Kawayan, Sipalay, Hinubaan, Sagay, Cadiz, Carlos, kundi nabi. Oh. Depende na sa kay LGU. Okay. Kung wala man lang sang border, wala gidya problema. Makakadto ka tuya Kasi gyapon hindi niya. kanila mapunggan. Hindi pwede kaya kalakat kun diin, pwede kaya kabalik. Because Ang kulbanin nila, basta may checkpoint pala. Para sa kanila. may check-up points, be. Wala. Especially diri sa Bacolod. So, kung malakat ka mo ya, for as long as batunon ka mo to ya sa LGU ya, wala problema. Pagbalik nyo open, nagyapon si Bacolod. Within Negros Occidental, wala kita problema. Wala kita border. Okay, now, question. Isa pa ginong kay kasi malipat yun eh. Excuse ko dali. Kung magwa ko, be, for example, bit yung baby ko, mapuli ko doon sa Bacolod, pwede hindi. Private car kami. From Let's say, Negros lang. let's say, Sagay, Goror, sige. Cadiz, example. Pwede, hindi. Pwede. okay. Upod man yung baby mo. Pasulod, dire. Sa sasakyan mo. Sa salakyan mo. Pwede lang na, iya. Dinto karon niya ang ruling niya nga hindi pwede ang mga kabataan makagawa sila pulian. Within Bacolod City. Kablo ko na nga muna yun. May naabtan sang GCQ nga ato sa Sagwa, pero taga Bacolod sila. Naka mo? Nagkatos na sila family dito sa Sagay. Kaya let's say, I don't know, masakit ang iloya or mabunyak siya, nabitbit yung bata ya. Magpuli na siya diya, pwede na yung bitbit bata yung puli. Siyempre, kaya may puli na siya lang dito pati ni Ron. Ano kay iban hadlock na mo damo kayo ko sa akong ari kami di subong counselor sa first week of July pa kami puli daya. Amo Bitbit niya. yung baby ko Basta ya. hindi guro leisure Ay, yes, ang nakat mo bala. oo. Kung importante na, ano na nga hindi ka pasugtaan. Okay, gid na. Nag-apply ang ato ni ang guideline diri sa syudad sang Bacolod within the city. Bawa si Ma'am Desiree Cepeda sang 635 nagapula pa mati gido. Si upod gini sila guro ni Prejo nagapamahaw. Mayo lang da. Namit gid sang inyong kuan nga barbecue. Nagligad wala ka ginagad ta ka to. Okay, hagaw. Anyway, Ano ba mga common questions? ang nagligad ng mga inadlaw 2 to 3 days ago or 2 days ago ang National IATF gin-consider damo nagapasalamat kay gin-consider man gid nila ang mga fully vaccinated nga mga utod naton halin sa sang pungsod. So una gareklamo na pirmi ang mga OFW naton Okay. pag ang mga ROFs naton nga anong pulos nga na pa-injection pa kami natapos na mo ng 2 ka dose ang injection. Napagkatapos Okay, so subong i-discuss na subong ang mga ROF returning overseas Filipino and OFW nga may vaksina. nga may vaksina. Okay, sige. Okay, per NITF, National Interagency Task Force, panubuan. Wala gahambal nga unta to ng swab ha, kagang kwarantina, pero panubuan ang mga inadlaw nga kamo i-quarantine sa sulod sang ang quarantine facility. For example, antes ta kamo tagaan sang background sila, sang ideya sina. Ibahibaloon tanay ang mga lugar which is napaidalom sa red flag. Okay. Red flag. Magambalik ka red flag, amo na sila mga pungsod nga damo sang kaso. Kung ang inyo parente, tandaan nyo inyo parente halin sa India, halin sa Pakistan, halin sa Nepal, halin sa Sri Lanka, halin sa Bangladesh, halin sa Oman, halin sa United Arab Emirates, 14 days gid na ang ila nga i-spend sa quarantine facility. 14 days gid na sang nagligad. Kung yara naman sila sa green flag, ang green flag amo na sa mga nasyon nga nubo ang cases, gadlagan na sa pulo ka adlaw. Pero ano ba lang bag-o nga rules sining NITF nga Mga 14 days, 10 days lang to ya. 14 ang red flag. 14. Ligad? That's why Okay, that's 14. ang red flag. Ang red So, ang existing ta subong nga rule before sang consider ang vaccination is 10 days, tama? 10 days. 7th day swab, 10th day puli. Sa hindi siya red flag, sa regular na yung mga OFW and RF, 10 days. 14 Okay. days con red. Kung red, 14. 14. So, meaning may tatlo na classification. Ang exist subong is 7th day swab upon arrival sa Philippines and 10th day puli pag negative. Ang red flag is 14 days ganyan days, stay. tapuson yung ganyan. Okay. Now, the latest is green flag. Green flag. Okay. Ang mga green flag naman niya, which is gimpanubuan na nila ang quarantine facility, quarantine days. For example, kung nag-spend ka mo to pulo ka adlaw, kung hindi man lang nasyon nga grabe ang kaso, subong ginimo na lang nila 7 ka adlaw. Kami bagid fully vaccinated na ikaw. Sa ikalima nga adlaw iswab ka, pagwa ikapito nga adlaw puli ka. Grabe ni nga consideration nga
gintawagan daw gid ni Councilor ang uwa. Okay. Nga parte sini nga ano matabo. Nya sir kay damo-damo gid yung kisa reklamo bala nga fully vaccinated na ko. The same gyapon nga process ang agyon ko. Ano na lang kanugon lang sa ngalay pa ko to iya ka pa inject perti ka sakit. Klase na ti amo na ang iban pagid nga nagapuli dire may mga ginahingagaw, ginatanan. That's why dito na sila nga daan sa for example Amerika nagapatusok kay nga ang ila kabataan ga masakit dire. Ti hamak mo ibutang kapag yapon sa facility for 14 days nga vaccinated ka na. Amo na ginatsabaw nila. Damo-dabo nga 2 days mo. Pwede. Dapat dito pa lang sa Gwa, mas-spend ka 14 days. Kami pagid niya ang mga lugar nga hindi gid tama masyado ka damo sang cases, mas-spend to sila 14 days. Tapos mapa-inject na sila nga daan. Okay. Kung plano nila magpuli. Kaya para pagka 2 day, for example, may emergency, hindi na sila pag 14 days di. Okay. 7 na lang gid. 7 na lang. Mas manubo siya. Meaning, swab sila ka 5th day? The same. Ika-5th day. Okay. Pero the same process ha. The same espas ka mo gyapon, negative RT-PCR ka mo, the Okay. same. Ginuban lang gid ya ang inadlaw. That is for liwat green flag. Nalawag mo mga country sa green flag under green Damo-damo flag. ko bas ilaw ta. Damo-damo. Damo. Ate, i-post na lang I-post sa I-post na lang. Facebook ta ang mga green flag para malaan nila kung sino. Besides, upon arrival sa Pilipinas, na iya or sa Cebu, i-assist ka mo tanan sang OWA sa gihapon. So, dira pa lang mismo sa briefing, i-orient ka mo na, check ko ng inyong passport, hindi ka mo nagalin, pag-identify ka mo sa red flag, automatic 7 days. Ano no? 14. Na pag-identify ka mo nga green flag with vaccine tungod may card ka mo nga gin-present, automatically no need to undergo 10-day quarantine. Ma-shorten ka mo into 7 days. Ma-shorten sila. Abi mo, hindi ko, may shop ako tanong erase na bla. Hindi ko kachindi. Damo bisang green flag, hindi mo mabasa. No, hindi ko kachindi. Sometimes bla, hindi mo man ma-blame bla ang sina obey na natanay ah. Kaya naluoy, hindi ba sa mga ROF? Kaming gasto nila. O gasto gid ya, gasto. Ang mga kapabayron, ang OFW, wabli mo, may gasto. Ang ROF, buhi-buhi ito yung mga hotel sa ano ya, kung... Sa Manila. Oo, sa kaya Cebu. makapatista mo 10 days ang ang ROF, kay Panilagan. Anyway, sige lang, comply ng tanay. Buhi-buhi sila pero katsabaw man ang ilang syudad kaya ang mga lugar kung diin sila. Damo gusto nila amo na blambal ni Governor Sa Gwen. Cebu. Gusto hindi lang magtinir. Sa Manila, yaway labot ang mga tao sa Manila. Sa Cebu ka namin ni Governor Gwen. Abi mo nung, believe ko yun baka Governor Gwen Garcia. No, if there's one governor nga mataas-taas gining admiration ko man, si Governor Gwen Garcia. Babato Grabe kasi babae. Babato siya. Seasoned, no, kasi governor, very smart, alam. Babato siya. Kagabato Ano ka siya. Galing kati, namin man lang ginimo lately nga maubay na gila siya sa National IATF. Pero ang punto yato be, ang namihan to kid. Sige nga, hindi kami yung Manila, Cebu kami. Limited ang mga accommodations sa amon. Correct. Besides, may ari kami de ordinansa ang naghambal nga hindi pagpadugayon hindi mga OFW. Kaya diri is expose mo Cebuano ang apektuhan sang lawig nga stay sa mga OFW garo F diri tani manaog kamo di IATF pero tini si Governor Gwen Garcia mo Mabato siya. magsenador ni mabuto pa ko na siya mo believe ko ni sa iya no isa man sa pinaka smart ng nga governor sa Pilipinas no. Speaking of senador, grabe subong kainit sang issue. Okay na ta sa iyo. Okay na sa'yo. Ang before tatuan ng senador, Apor and returning resident ni Councilor Cindy Rojas kag Apor ni SK Federation Aisha Villaflor, wala changes. Wala siya RT-PCR test na gyapon di comply nyo, espas, i-attach nyo sa espas ninyo sa gyapon. IDs, etc. Okay? No changes sa returning resident kag sa Apor. Manggrita na ibi. Oh, sige, go. Kita. May ngaga sa pamilya Toledano, sa mga taga-barangay 4 Venus family. Good morning, Espanyola family. Sir Alex Montesa, Samic Boys Basketball Club, nung Rostom kag DM sa tanan-tatang grupo. Tanan nga mga nagamonitor sa Action Radio kay Tita Bebeng batani kag Tito Ernesto Horilla sa barangay Elias classmate pre Victor Russo Frehil, pre Ting pre Liverpool, Nanay Milagros Pacheco sa California, Alasco family, Dumon family, Papa Junior, Mama Ed, pre Jipoy, pre Gamao, kagawad no ni Binyas, Winek Takiso, Sixto Solis, makasmit ko naman niya. Christopher Masconiana, Tim Querido, Ali Brilla, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Thea Troghulan, Sean, Jake Bilbao, Manuel Longhero, Lori Didulo, Mari Maye Garcia, kag Prima Jake, Mariel Pihilan, Carlito King, Michael Pula, Chris Noblesada, Peter Ojiro, Julio Sethar, kag sa tanan nga mga katapos Police Station for Attorney Martigo. Good morning man, nagpamati subok. Adonalyn Gumata, Don Di Blanca,
Rating sa Fortune Town, Abraham Sota from Japan. Ara na guro iba greeting sa imo. Hindi ko makita actually. But anyway, good morning sa tanan ng mga kapitanes naton yung kagawad sa bilog ng syudad sa Bacolod. Good morning gid no ang mga non-stop man ang pagserbisyo sa ilang mga kabarangayan no since nagpandemic sa Subong, hindi lang man yung local government unit ang nagbaka-baka serbisyo mo, hindi man lang si Correct. Mayor Bing, si Correct. Vice LC, si Kong Greg and the rest of the SP members no, but tanan yung mga kapitanes ang tagawad sa nagserbisyo, including the SK chairpersons and officials, mga BHW naton dira sa kada barangay. Good morning sa inyo tanan, mga tanod, tigtanan yung nangin instrumento sa pagbato sa nga pandemic. HW, believe ko, grabe, kapang sulong-sulong ni sila mga puluyan. Give it to them. Thank you so much. Estan Natse Victoriano, good morning. Condolence gali ahay. Pre Jasper, good morning. Jasper Benjamin nagkapamati, gitsubong. Condolence gid. Condolence gid, no? sa imo Iloy. Ang iyang Iloy nagtaliwan sang ng ligad, no? Ang inadlaw, nagad, no? Okay. Neil Brian Valoescas, good morning. Christine Albacete Carataw, good morning, Councilor. And pare Mark. Oy, good morning man sa kay Tito Red Meliesa. Yeah. Luyag ako na ibalik naton ang trivia kay sponsor siya. Oh, exciting. Ma-sponsor to. siya. Next week, Tito Red Meliesa, mahimo kami Kaya para makahatag naman Thank you, Tito. papremyo sa aton Dumikin- ng mga tagpalamati. Anong mayo man, load guru ay. Damo-damo ginimintra, councilor mo. Kuno kada answer nila 100 pesos. Hindi, na load. Mary ko hindi ko na mabasa. 100 Rami pesos Samson, migo ko niho. Good morning, dira sa imo. May happy 70th birthday kay Tatay Joe Dialagdon of Barangay Pandaling DSB. Ang bal ni Sir Alex Monteza. Kay Fritz de la Pilor, ikaw kagako, balang ko niya mo nga ang aton niyang goal, which is permi kita, active kita sa Facebook, social media, is to promote positiveness sa aton mga pumuloyo. Oo. Nagapromote kita nga, kanami gid pamatian. Why amon iklaro ta lang, hindi tayo why niya ga-compare kung ano ang imo nga status sa pangabuhi, ano ka subong, ano ka sang una, wala niya. Ang amo niya kung pwede pala ang ako na lang hindi ko na pagsakopon si Councilor, may iya man ni siya mo. Ang ako niya muna mo nang ga-post ko kay para maka-smile, Oo. para Senador, lipat ya. ang Atong topic mo sa senador? Karon na lang to? Oo, namin ito tani. Oh, sige. Karon. Push mo na, push mo Sa na. uli. Okay. Ano bala ang mga advantage kung ikaw positive thinker na. Gaadlaw ko na sa mga social media kay kon basahan mo lang gid kay mag-stick ka lang gid. Feeling mo ang mga gina-post nila para sa imo. Inab lang feeling ko bla kon for example sige na ko lang tao. Do ako ni ginapabatian pero tuod siya na hindi labot siya man na sa imo. Wala bla. Kay kung itutok mo dagli ang bilog mo nga oras, ikaw lang gid ang mabalda na. Okay. Ang pinakanami ko nung imuon makuha lang sang positive nga mga kung ano makuha mga positibo hindi mag-stick sa negatibo. Ano kuno ang mga a recent study followed 70,000 women from 2004 to 2012 found that those who were optimistic had have a low risk of dying from several major causes of death. Ano gali ang imo manikawan kung forward ko blasi mo. Kung ano ikaw, kung positive thinker ikaw. Imo nga madula ang imo nga heart disease, Okay. stroke, cancer, breast cancer, ovarian lung cancer, colorectal cancers, and puro cancer. Mano mo gali kung positive thinker ikaw. Silingon, kung you embrace positivity every day, you're being optimistic, bukas sa pinsan mo sanan, nag-avoid ka sa mga kutsok-kutsok, sa mga negatibo, ang mga butang sa palibot Correct. mo, mga yaw-yaw sa Facebook, mga Yes. mga rant sa Facebook, nagales ang imo nga chances of having masakit. Cancer. Cancer. Ko ang mga bintaha kung ikaw positive thinker. Okay. Sige. May ara ko dapat ano ko lang yan yung isaw. Okay. Ano pagit bala ang mga kung ikaw positive thinker, ang imong mga respiratory diseases, mga infections, gadula ina. But silingon do ka happy bala sa imong disposition. Councilor, ano ang aton ang mga proven Delay sang ko. benefits? Ano ang mga proven benefits? Isuguran ko na lang. Okay. Kung positive thinker ikaw, better quality of life.
Oo. Botsilingon, tingala kaya nga do ka mag-an sang imong giho. Oo. Do ka sulod lang ang kwarta, ang mga transaction. Sana all ang kwarta, ha? Sana all. Ha? Hindi ba sana all? Yun muna, part lang nangyari man. Higher energy levels na do ka pagsik. Paras kayo na simula, pagpungko mo da kayo na do ka, may times kita counselor nga, pagpungko mo, do ka ang aura mo, do ka, positibo. siguro, ano do ka, poy ka, pero subong niya kayo na nakita ko, gid ka, glow ka. Yo, Gaglow ka. yeah, gin-mention mo nagiman lang. Abi man ng sigrito, gid nga namin isang life mo everyday. Enough nga tulog pag nung Ako man, enough nga tulog. nakita ko gid na. Kung pala pulaw ka, ML ka sa mag-aga, kalain sang effects mo because ang tanan ng mga cells gali, nabasa ko man lang hindi mo ako doktor, wala mo taga-palamalam din, no? Pero nabasa ko gali nga, ang tanan tagali nga cells gali, mas nagaka-re-energize siya, nagaka-refresh siya pag nagtulog ka from 11 to 5 a.m. 5 to 6 a.m. 11 to 6 or 7 a.m. Patay, hindi siya mag-grow kung matulog ka na at 1 or 2 a.m. hasta sa aga. Why na? Why na chances nga mag-develop siya? Because ara siya sa 11 ga start. So ang isa sa pinakanami nga ma-avoid naton wala about healthy living, additional information on is tulog, enough ka tulog. Correct. And sakto tambal mo Kaya sa ko na lang. Oh, napirang ka, irritable ka kung tuyo ka. Iya. No? Taga- Tuyo na taga- lapso ka, irritable ka. Kag napatayang imong ginapatayang imong nga good cells sang pulaw. Patso niya gitya, that's why talaga appear tanan niya masakit. With all due respect mo sa aton yung mga BPOs, madamo sa aton mga call center agents na nagamasakit. Because kung di mo ma-manage ang saktong pulaw mo, masakit ka. Correct, correct. Although wala gid yang kabalo nami man yang magplastar, enough ang inakwarto nami. Dulom inakwarto, makapawis ng sakto, at least maka-re-energize na sila. Pero pag nagpulaw ka kag improper, mamasakit ka. Masakit ka gid. Ang pulaw will cause sickness. Kung bata, ababi sa labot Observe kasi mo sa una, mahilig na magpulaw sa una. Bata ka mo, may energy Wag ka kay enough. labot, Why ka kabalo, sukton ka sa uli So kung edad ka, most especially kung edad ka, pangita gid sang enough nga rest. Okay, balik ka na yung positivity. Okay, better ang psychological and physical health nimo. Psychological butchilingon Oo. sa imong paminsaron. Oo. Kung tamba ko inabala, kung halay ka pulaw, ga irritable ka. Ga kapoy ka, kag siyempre pagkaaga, okay pa na kay iti nga pulaw ka pag sanag sang adlaw nga dapat inugobra mo na sa imong balay. Sa imong obra gid ko nanong ginaobra nimo. Hindi mo na maobra kay lapyo ka, kay Yeah. kapoy ka, kay nagpulaw ka. Isa na Oo. sa mga basic nga hindi mo na kinala pag-explain purti amo na sing epekto sina sang pulaw o sang pagka-negative. If you're colds, fast recovery from injury or illness. Busilingon kung nagatrangkaso ka mas mag-aayo ikaw. Kung positive thinker ikaw. Mabalik kita sa positive thinker. Better stress management and coping skills. Longer lifespan. Okay. Eh? No, lang gid, excuse lang. Lawig nga kabuhi gali. Nga aga mayo kapag mood mo pag-aga. Likawin ang mga negatibo. Correct. Amo na. Likawin ang mga kutso-kutso da sa imo, ang basahan mo sa palibot mo. Correct. Likawin ang mga snok matanay da. Kaya kisaga affect na sa aton. Para sa akon, ari ko sa public service. Grabe di ang bash, grabe di ang masanay. Sa minsan ko galing niya, gina-filter ko lang yung nabasa ko niya. Pag nakita ko nga beneficial sa ako ng criticism, it's sincere from the heart yung mga criticism, nabasa ko, tunaan ko man, para dila ko inspiration. Pero yun yung mga himimos storya, mga ginubanay lang ganyan sa Facebook, huwag ito yung labot. Kaya hindi siya makadugang, be, sa akon, be, nga Amo nang point. nga wisdom as a public servant, hindi siya makadugang. So, kung ang name mo ko isa mo niyo, gina-train ko self kong i-set aside ang tanan, dire ang priority ko number 1, dire ang second yung priority, amo ni mga lubrahon ko subong, may program ko ya boss, hindi ko magpulaw, and then ang mga criticism, may chimpo ka mo sa ulihin pag-election. Subong ko kaya, why space ako niya? Why ko niya, bahala ka mo ko na yung budget niya. Inab lang ate, baka nga ng, why ka mo da maginahimo, why ka mo da pulos, sabihin sara ko lang, tani ko may pulos kay ikaw nga de. Pero kami nga de, ikaw ara ka da. So, no matter what you say, imo self ang unaha, intindi. Because pabiligbon mo lang ko sang imo nga suya kung nakita ko nga mayo ka. Ano ba? So, for now, taga din namin nga feedback kay adapt naton, trabaho ko naton. So, let us make it a habit nga i-filter ang nabasa ta. Believe me, mga palangga, kung kabasa ka lang tao ka mo sa Facebook, inang mga friends yun na, nga toxic ka tama, unfriend yun na. Correct. Because ginadalaya ka na sa Ako, energy, ginanfriend negative ko na. energy sa iya kabuhi. Pero may lang may kontra Pero la. may kontra, pero may ginayaw-yaw, pero may gina... Ginadepend, ginaano yung, uplift yung self ya, pagi sa, pagpangita kontra, na lang, abi mo sa ako, amo ko niya, nga, explain mo self mo. Anong gad-gad mo, alam mo, explain?
Wala man to sing explainan mo iya. Oo. Gawa mati ko na subo ang Pika Pika Bukat. Cafe. Yan. Pika-Pika. Sa Pika Pika Cafe ni Don Kiko. Ano yung mga kadaydan ara dito ka pangapi sa buong. Risa buhos ka pa mati. Oh, tanan niya kapihan sa buong monitor sa aton. Good Yes. morning, gid. No, punta si Mark Salanga and Konsehal Israel Salanga diri sa Istorya Espesyal, no. Di na ko to. So, Positive. nang kablo kami mga rant nung may matsindihan ka, kagkaya i-adapt sa heart mo. Meron hindi mo kaya ma-justify. Nang meron ko kakabasahan niya, hindi ko kinamihan, gina-unfollow ko ginaya. Hindi ka man na ngayan, kung wala ka nakapamanas ang Amerikano, daw timbang ka. Ano na to ka? Dali lang ba na? Ano na siya sa timbang ni man? Ano butang gini oh. Kung nagpurman asaya, kay may kwarta saya sa banaya kanu ya. Iyan iya, hindi na iya imo, way kay Ngita ka man labot. eh. Ngita ka man sa imo. Na hindi ko tinamihan mag-entertain, magbasa ni ba sa mga kahisaon yung mga tao. Grabe no. Ka negative na pang-unfriend yun na. Do ka bukat si dugan ina lang makumo ka rant bala sa nga dumigi na istorya gid nga may gina-justify bla nga hindi buta hindi na lang pagyama. And friend yun na yung ngita. Ang isang friends yun yung ma-inspire ka mo everyday. Kaya ari ko no, how to think positive thoughts, Anong epekto sini? Positive self-talk and positive imagery. Amo ni ginamuno ko sa imo bala. Kung naanad ang tao sa imo nga maglantaw yang ang ada post mo positive. Do ka mag-anong sa imo. Oo. Biskin hindi ka pa nila pag-like ba totoo lagi mamlakat na sila sa obra nila, matandaan na nila. Kung makapungko sila kag maka-think sila nga related sa post mo, matandaan kanila. Natandaan mo akakig. Ari pa gito. Ano kita bang himo be nga ang away niyo sang imo nga bana or sang kilala mo da, Yan. alaga mo da ka post. Gan, niya mo pagit na no. Kaya ang tao hindi mo na ya, why na solusyon ya matagsi mo. Kung especially kung parente mo, family mo, ag bana mo. Wala gid na isang may attributes mo. That's sakto to imo. Post ka mo as much as possible sa mga achievement nila and all. Correct. Kay kung i-rant mo na siya sa Facebook, moy ana ka mo na nga duwa. Oo. Una bes, kung nga ba kasi nga mango ka man gigimpili mo sa, di ba? Tapos, sige mo pa sa balikan. At the point nga, sige ka post. Ang away nyo ya, as a family, as a couple, sirahin nyo. Tore. Pabalo mo na imo iyang boy, ikaw iyang nga ba, bula agad pulos nga ba, na ya, ikaw yung pinaka wala agad pulos. Hindi na ikusi mo, pero sige Oo. post, at kada 3 minutes ka post. Oo, tapos after 3 months, busong naman sa. hindi Bala, sila manggapo. tapos, suliton, taning warning sa mga miga, nibla sa mga gapo sa Facebook, buka mo man niya bala mga inday. Mag-away ka ng friend yung mag-asawa, hindi ko magad sugbo. Damon na ako nakita. Ang bana ko wag na pulos, ang imiga ang sugpo niya tanang ban lang si mudugay nang wag na pulos eh. Oh, karon. Tapos yung post pa, Ang yung post asawahay, gamayuhay na iya. Mm. May istoryahan na nila ya. O, tayo nabawi mo tong hambal mo sa bana ya, why na eh. Pag-abot mo sila balay ba siya naka-init ya kape. Pag hindi back mo to sa nag-away sila ya. So as much as possible, we focus sa mga positive nga mga butang. Istoryahin nyo na. Imbes na magbuli ka to sutsot, bully encourage mo kadamo. Ganyan, yung mga tao wala mo nagsutsot man. Anyway, so, Ipatayo nun tani next na po tamo. to make it short nong, ang mga negative, kag ang mga tao nga mga negatibo, nagadevelop ang masakit sa ila. But kung positive ka, amo nang message mo, 'di ba? Nagapositive ka, why nagapanami isang mood mo. Naga-heal pa siya sa imong emotional and mental nga Emotional and aspeto. And nagapalayo sang disease. Correct. So kung kalain buot mo do mga yaw-yaw, dumabato o nagitsaya, relax. Remember, hindi na siya part ng kabuhi mo. Kung suyaan niya kada, kung libakon niya kada, hindi na siya magdugang o mag-iban sa sweldo mo. Correct. Kag kung nagtingwa Kaya kapag masakit ka, hindi na siya mag-amot si mo. Correct. So, i-eliminate na ng negative, focus sa mga positive ng mga butang. Halay kaya ka post na iya, ano mo na mabulig sa Pila mo ka improve mo days sa research ng imo. Ora. Okay. Ginbutang ko na dablo kung wala ari man tao. Hindi ka bali ma-depress. Okay. Oo. Divino Meliesa, good morning, Councilor Ising and Mar Salanga. Good morning, Councilor Salanga. From Diana Martezano Somisio. Isuryan tatong senator. Enyale, ano ni? Enyale, bokay ang mga ngalan, gin pang Suli. shout out kay Mama, kag kay Elena, hindi mo mabasa, tsak to, no? Ang pinakabudlay ito sa buong basaw ng chicken-chick bilang nga. Oy Cesar, Saison Soriano Julius. Madeline Moreno, good morning ko, no? IC Fern, Rave Saron, good morning. S. Melvin Soladorio Abdo, good morning. Nag-approve sa Blue Diamond, good morning. Nida Ofecia Villalobos, Mark Pilia, good morning. John Mark Gon, Melvin Si Soladarios John Mark. Abdo. Okay, Haniel S. Ba. Si Doc. Beth Villanueva, Juvie Monares,
Dads Aberia, Ma'am Manulita Obon. Oh, may katutanan kita wala na ta time. Yes. Kung isa pa ganyan makaparelax sa inyo, pero pang happy kamo kundi indiin. Gapon ba nag-opening ang third wave resto, dira ba sa may triangle? Third wave. Mo tungkol ni ano ni Laga Wonder, Bata ni Abby Pabular. Abby Pabular, Na okay. katnami sa kapida, kag nami sa ginatanong nga beef pares. di Located na dira sa triangle plus likod na do mga ano nang tawag sa balay ba, mga balay-balay. mga tahong na colorful na do mga ano ta bala sa Burrito ko na triangle. mabakan makadto ko to be. Visit to third wave Barato lang. resto. Barato kanamis na mga kape. Pila-pila lang tong kape nila kanami pa tapos nang damos na do ano tapos ka white plastic yang ginagamit ya. Ida to yung take out ito ya ila do mga okay. dahon sa mga That's why mga ang ngalan niya No. Nang wala usik to yan nagpartner ang wala usik sa third wave. okay, Third wave about sa okay. coffee na nila actually ya. Kakapihan na sa una mo. Pero ang wala usik partner yun. Partner ni do non-org na siya. Kapihan man. Hindi, non-organization ito mga Lions bala nga nag-advocate bala sa against plastic, Recycling, mga mga recycling. So okay, katahom mo no, Ay, there is namin third man ang wave kape, resto. Kape kanday Lara, Mel Pardilla. Liga dyan, mera kami. Sa Pards, sa ano? Pardilla. Sa kilid sang Villamonte na yon. Lapit sa simbahan sa Villamonte. Nami dila kape. Do dalawang ko to gani ang Australian ambassador bilang apod na munigad. Sa din. Nagato siya mo, Australian ambassador pa damon si City Adam ang kung si Mayor Bing. I don't know, siguro kapag itaas lang mga inog-invest nila, katahom. Sang iyang mga comment, Damos mo very ko, positive sang iyang mga comment about Batiang Bacolod ko. City. Batiang ko to. Ga-comment gid siya. To okay gid. But ay remind ko gali ako mapa-cleaning ka mo sa inyong mga salakyan yara sa Car 635 wash. open gina permi. Subong bago naman pakulo ni Prejudio ag Desiree ko naman. Madam Desiree. Sugba naman ambot ginaano yun iya pagluto. Remind ko to, Namit kid mo. Nanamnan. Matulaw ko Namit bida na Sunday. as in. I-remind ko to sa Hindi ko tawag mo sa magamonika, kanigad okay. la. I-remind mo ko. Ayo. Sang issue to. Kay settle na to. About sa barbecue na hindi ko yung magamuni ka ang reaction kung hindi kidya mo na Namit kidya. namit kidya sa sarap to the bone sabot. Din makita ang 635 car wash. Sa likod sang Panishatic sa may Helvetia subdivision. Tapos pang tao na kinalabyan nila aktualidad, pwede ka mo na take out. Palimpyo kada sa lakyan or whatever, may kape man da sila. Kompleto, may panyaga man and all. Diyan ay pabala, antes sa matakop ko kay 9:09 na gali oh. Namiang ko ni bala, why ko ya may ginaano, why ko ya may kuan nga duso akon self Ining issue bala nga habuyan na issue ni party kay Pacquiao kag kay President Duterte. Ambot ay tanan-tanan tabi hindi pwede nga matunga-tunga tamo ada message. Ako yan ang gaano ko yan kay money. Namiyan ko sa iya. Sa iyang stand. Sang iya approach. Sang iya approach bala sa mga tao, given na iya ga tanan-tanan taya may own taya nga interest. Para sa iya gusto niya magdanga presidente. Dapat i-respect man siya Aling ito do tama na bala ka pang guba, do ka amutang. Oo. Ako niya please i-spare ang iban nga kwan. Namian ko siya yaki ginasiyaan sa permi. Ay balo ka kami kita nga mga Pinoy, dira ta permi sa underdog mo. Sinablan do kaluluoy, do katanan. Dira ta do usually dira ga kadto ang aton nga kwan. Tay damo ga question sa iya kung ano gid ang iya nga natapos, ano gid ang iya natapos, ano gid ang iya mga achievement. I don't think nga ma-question mo ang tao kay wala guro sang pareho, makapareho sa abilidad ni Pacquiao mo. I-compare sa imo nga ginsayaan mo sabi for example, ano gid ang achievement sa sang katabo sa Pilipinas. Sir, ma'am, tanan-tanan nga maalamon sa bilog nga kalibutan na testingan na sang Pilipino. Nagrabe ang Pinoy, wala. Tanan-tanan nga alam, tanan-tanan nga dindungol, tanan-tanan nga formal, tanan. Pero wala iya katilaw. Nga ang Pilipinas, ang tao nga posible magpungko, posible lang niya, boksidor, senador, basketball player, pool billiard player, tanan-tanan na lang nga player, tanan-tanan na lang nga Wait lang. Amo na yun. Okay ka na? Mabatiin ka na Ikaw mo naman, Ang issue actually, Para hindi na sa ipahigatan na interest sa pagka-presidente, ipahigatan na ng iyang galing nga, educational attainment. That's why. Ang punto to yung nga ginakita ko isa mo sine. Nag-raise nga concern is ang dito sa valid lang anay. Ang korupsyon. Nagmuno siya nga iwaay gid Japon na dula ang korupsyon. Which medyo nangin napeko ng presidente kay malati nang ipapangalani. But the truth is, kung pinsaron tagid, ang ginlawag yung tatlo to ka department, may ako personally kapati gid nga aragid siya. Sa Department of Health. Di ba gimuno to kagina?
That's why gani kiti ari mo kung si gobyerno bi mo. Kakabudlay sang tindog tabla. Pero Pero to be tabla nung fair- nimo sa fair mga lang. ROF bala. Ginapaste na labig dito. Tapos gabayad for 10 days. Tapos hindi ba sometimes hindi ka kachindi bla kung nga require gid sa amos ni kalawig bla kasi una gani hindi man yan eh. 'Di ba? Nga tapos kung pwede mo na nga pag after 3 days. Iswab. Sa unang prinsipyo gani isang DOH gani 3 days to 4 days mo makita eh. So why not i-swab nyo sila sa 3rd day or 4th day? Take mo na negative naman nga hindi pa puliwan sa 7th day. Hindi ko bibig ko ang logic. 7 days, 7th day, i-swab. Take valid 3 days lang. Pag-on mo ya, 10th day. Invalid na to. Mas swab naman liwat. Correct. You know, sometimes yung mga amos na lang gadlagan sa pensarta. So, and again mention yan nga sa DOH, sa din pagito ko no, nga may ara ko no sa mga SAP to mga distribution. Dumadamo gid Oh, ako. nag-accuse siya nga may ara sa mga corruption which hindi naman ma-deny. Possible gid yang may ara gid man niya. But you know, at the end of the day, ang pinakanamian ko dire is that may balance. Kung amo ning prinsipyo ni Pacquiao, edi balance sa presidente. Correct. I-check liwat kung tuod niya kung hindi. You know, sometimes kung tanan hadlok naman sa presidente, pwede na sa mga question. Correct. No, here comes sa ima ni Pacquiao nga nag-raise sa iyang concern. Ang hindi man ni mag-epekto sa administrasyon ni Duterte. You know why? Hindi na sila ni Duterte nga ang korupsyon niya nagsugod sa Pilipinas. Sino basunod ta diyaw? Part niya sa sistema sa Pilipinas. Si Duterte diya, may corruption na. Parte na ya. And give it to the guy, grabe man mga solusyon niya sa drugs, sa corruption, yun naman pahali niya man Oo. Wala question siya na. Galing kati, tsakto na ang presidente Duterte, tsakto na siya nung. Hindi na mo nakalahog. Ang plima lang kaya kay Duterte, kaya nag-commit siya nga 6 months dulao yung drugs mo. Amo to pinaka-worst. Pero why ko anticipate balahaw? Pilipinas. Grabe niya Worst Pilipinas. Yeah. Grabe na diya. Hindi nila log-gaw ng Pilipinas. Yeah. Because ano sa system mo? Ang drugs, sa system. Ang involved din nga, lagot niya mga tao. Hindi na niya makaya sa presidente alone niya. Hindi na enough ang 6 years for him. Ang isaya ka lifetime, hindi na niya kaya yan. Nami ang kay pakman niya kayang ginano yang kung ang makita mo pero may ginaupod niya pangamuhi mga kabataan niya. Bible oriented. Nagiho. Ay siya. Well, sa dirang aspeto, dira mo agad, Marcia. Wala Ang siya pagiging nagaboy. Kristyano, Ganun kay, Nakita ko to gani igawan na. Balokano nakapano sa ako. Nakita ko to sa mga baloka naman nga mga sa piyak-piyak may may nag-post ba sa mga YouTube ilan niya ha. Yung gambal ya ang isa gambal stupid, ang isa gaampo. Muna bla. Di ko na kuya sa ako niya tus ko. Dili kuya oi. Dili kuya sa tsakto, way gambalain wala ga tanan. Although in fairness, when ako bi fan ko ni Presidente Duterte, isang drug advocate yan nung. Because ang ako niya mga damo-damo ko daan mga non-government organization, yung involve ko sa pagkampanya against illegal drugs. Naga-speaker ko, naga-motivate ko sa mga young people about sa pagbato sa illegal drugs. Kapatigit ko yan nga ang feature sa kabata ay magubagid at the moment i-involve yourself sa drugs. Pati ko diya. So sa ang aspeto ako fan ko ni President Duterte because amo nang advocacy ko mo lang we impose strictly sang kampanya against illegal drugs because it is only through that nga ma-eliminate na siya matamat. You start saying goodbye to your future the moment nag-intra ka sa illegal drugs. Mahal ako makasurvive ka sa uli. So sa ang aspeto ang Ang sugod ng crimes. Yeah, hindi man in fairness man sa kampanya against illegal drugs. Ginaspare man nila ang inosente. That's why ko nagasugod na sa drugs bala. Yeah. Damo ka na madumduman, damo ka na damo ka na lain ang imong may mga nagakabiktima. May mga gakabalda bala ang drugs sa lain giniya. Like kita. Niya sa aspeto nga ina, believe kita ya kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag bisan sa iya nga kuan. Galing subong ya bala ya. Nila ni Senator Manny. Ti ako ya medyo kaside ko ya kay kuan. Kasi hindi ni pwede man neutral ka lang sa kalibutan. Puro ka nami sang inang aspeto, pero kay kablo ka amo niyo. The moment mag-release statement si Manny Pacquiao, syempre mahalong man yung mga agencies ma-review naman liwat, ma-check on ano panghimo nila. So check and balance Check and balance. I hope whatever ang mga outcomes ni tani makakita ang Pilipinas ang presidente nga makahatag naman liwat pagbago, makapadayon sang mga kaayuhan nga ginahimo sa mga presidente. Ang maka-introduce pagbago pagita nga. To be fair lang, hindi man tanan lain. Kaayuhan sa siya Pilipinas. May kaayuhan man, may tanan man. Pero siya, ang bali ako willing siya maglagan bilang vice president sa pungso. Si Duterte. President Duterte. Give it to the guy. Okay man kung mag-vice.
why not? Pero at the end of the day, before kita mag-close sa program, tanong, i-remind lang pumuluyo ta, hindi tayo pag-ibasol tanan sa gobyerno. Ang Okay. pangabuhi sa kalibutan is individual survival. Na pagtinguha. Individual nga pagpaninguha. Ang aton giligad ni Domingo, alam nga sinong boy, ang aton nga sermon ni Pastor Ligad, Pastor Binyas sa Lift Jesus Higher last Sunday, ginikumpara kita ko no sa parable, kangay sang mga subay.Tud, no? Yeah, compare nyo kung anong kagulingon nyo sa subay. Hambal sa Ginoo. Ginoo ang bala, hindi ako. So, hindi niya akong statement. Bible verse niya. Hambal sa Ginoo, kamo nga mga tamaran. Tulukan nyo, himutari ako no ang subay. Ang subay wala ga day off. Kag nagaisa. Nag-unite ang subay. Kita ka nung, tanan sila mangita pagkaon. Wa isang may isa gapega, gapahuway. Tanan na yung giyo na Wala iya. dyan, ay. Wala dyan, ay wala break. Wala lang. Namin ito nga sa plaster ni Pastor, mga dapat do mahuya pag kita sa batasan sa subay. Kaya kita sa may time nga tamaranta mo ka. Oo. Amo da ang subay ko na iya, wala choice, sige. Kag maro pang subay. Ang bugat-bugat, buligan nila. Buligan nila. Oo. Kag samtang mayo tiyempo, gasupot. Kag kung tigulutom, tigulula na, May kwaon sila. iba niya gakatugnawan, gakagutman, sila sige kaon. Para sa mansasa Because nila. nagsupot sila tudo, nagtrabaho sila tudo. Correct. Why untat ang ila pa mga budlay. No, ikaw man, kung sa bunga mo katapos sa kabuhi mo, evaluate ang kabuhi mo kung gaano ka. Ba sila ba katapong ko agamel? Pungko kabilang to, kabita na ang subay. Oo. Mo, kuya, nag-ano ko. Subay ka pa nga kwat, sige, wala untat. Yeah. Kuya, nag-ano ko. I-post ko na lang sa Facebook. Kaya ang namin pero sabay nung pwede magbuligay. Pwede magbuligay. Kita mo to? Gina-connect na ila kagulingon, ginalock na isa-isa para ma-connect sa isa from one. Kung hindi na malambot. Oo. Connect Ginaipit ng mga tiin na tanan hasta mag one common goal sila. So subay, why mo na leader? Why na presidente? Correct. Why mo na lead sila? But isa ka common goal, isa ka target, kag buligay sila. I hope sa aton dili pag sinalayo amo man na. Baka kada pa nga budlay because nga pati ko nga kung nga budlay ka may reward ka. Simple ang logic sa kalibutan. Hard work and faith lang gid siya. Mangkot niya mo, ako personally, hard work, enough siya, hindi. Nagkita ko gid. Ang kabisa na alone, hindi siya enough. Because ang opportunity, gahatag Ginoo lang gid. So, faith alone and prayer, enough, hindi man. Because hindi ba pwede, nga, patabok, kaway katabok sa pedestrian lane, kaya Ginoo na mag-guide si mo, may uto ka man. So, hindi pwede, dapat ang hard work and ang faith, ma-work sila hand in hand gid para sa success na gusto mo i-achieve. Okay? Oh. Alright. Thank you, Bitin ang ato niya time. JM, River, thank you, Gid. Make it a habit sa liwat. Upod Yes. ka mo sa amon dire every Sunday, Every Sunday morning. Wala mo na ka mo dobrahon kay tawhay man lang from 8 to 9. Bandi-bandi kita sa kahanginan. Update siya katapos sa palibot, and sa restorya. No? And don't forget na magsimba sa mga Domingo because Yes. it's Sunday morning, banding with your family. Inigihapon ninyo ko po sa Alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Happy Sunday sa inyong tanan sa Bacolod, Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,